Amagosa ezempilo athi axhalabile liqondo losuleleko kumasipala waseWitzenberg. Likhulu labantu abathe basuleleka ze kwasweleka abane kulo masipala. Ikhulile inkxalabo kumasipala ongaphandle kwesixeko saseKapa. Isebe lezempilo lidize ukuba sisiqingatha ekhulwini abantu bosuleleke kulo masipala. Igosa lezempilo kumasipala lithi kuza kumiliselwa iindlela zikaxakeka zokunqanda kunwenwa kwalo bhubhane. I've got almost 100 people who are positive, active cases, and then they can present with an emergency or even like a coughing and shortness of breath, and they need an oxygen. If the distance from here to the serious, do we have a dedicated ambulance EMS? Or is there any other facility that we can open in order to accommodate the after hours, especially when the person has got the oxygen? Uninzi lwabantu kule ngingqi lusebenza kwicandelo lezolimo. We educate our people on the effects of the disease, what they must watch out for, the symptoms that they need to watch out for, and obviously how they need to conduct themselves also outside of work, because that's where most people will actually pick up the virus, is outside of work. Abasebenzi kufuneka bahlambe izandla, banxibe izifonyo, baqaqelane.